Les amis, alors que l'actualité est un peu plus calme, un petit jeu sort complètement du lot. Enfin, petit, pas vraiment, parce qu'il risque bien de vous voler des dizaines d'heures de votre vie. Je parle de GoGo Town, un savoureux mélange entre Animal Crossing, un jeu de craft, de construction et de gestion. Alors, êtes-vous prêt à devenir le maire de votre propre ville? C'est parti! Faisons simple et concis à l'image de l'histoire. Vous incarnez votre propre personnage nommé maire d'office après avoir été kidnappé. Oui, kidnappé. Pourquoi? Pour participer à un concours de la meilleure ville. Vous voilà donc embarqué dans une histoire légère qui sert surtout de fil rouge et vient justifier le système de progression du jeu. Comme tout bon jeu de craft, votre progression sera rythmée par le déblocage de nouveaux paliers. À chaque étape, vous aurez accès à de nouvelles machines, de nouveaux bâtiments, de nouvelles cultures, mais aussi des outils toujours plus performants pour développer votre ville. Pour y parvenir, vous devrez gérer 4 secteurs principaux. La ville en tant que telle, la ferme, la mine et la forêt. Chacun joue un rôle essentiel dans votre progression, puisque les ressources récoltées dans l'un permettront de développer les autres. On se retrouve donc rapidement dans une véritable boucle de gameplay où chaque activité alimente la suivante. Au début de l'aventure, vous devrez tout faire vous-même. Couper du bois, miner, cultiver, fabriquer vos ressources ou encore approvisionner vos commerces. Mais très vite, le jeu vous permettra de recruter des habitants pour automatiser une partie de ces tâches. Et c'est à ce moment-là que GoGo Town dévoile toute sa profondeur. Petit à petit, le côté gestion prend le dessus sur le craft et votre rôle évolue. Vous passez d'ouvrier multitâche à véritable maire, chargé d'optimiser les chaînes de production, de répartir les habitants et de faire prospérer votre ville le plus efficacement possible. C'est d'ailleurs cette montée en puissance qui rend le jeu particulièrement addictif. Il y a toujours un nouveau bâtiment à construire, une production à optimiser ou un objectif à atteindre. Si au prime abord on pourrait penser que cette complexité risque d'être rebutante, GoGo Town a été conçu pour être accessible au plus grand nombre. Le jeu introduit progressivement chacune de ces mécaniques sans jamais vous noyer sous une avalanche d'informations. Résultat, même les joueurs peu habitués aux jeux de gestion ou de craft pourront rapidement prendre leur marque. Cette accessibilité est également renforcée par une excellente prise en main sur console. Les menus sont clairs, les commandes sont intuitives et l'ergonomie a été pensée pour la manette. Naviguer entre les différents ateliers, gérer les habitants ou construire de nouveaux bâtiments se fait naturellement sans avoir l'impression de lutter contre l'interface. Au final, GoGo Town trouve un excellent équilibre entre profondeur et simplicité. Le jeu propose suffisamment de systèmes pour occuper les amateurs de gestion pendant une dizaine d'heures, tout en restant suffisamment accessible pour que chacun puisse profiter de l'expérience sans se prendre la tête. C'est d'ailleurs l'une de ses grandes forces. Côté durée de vie, autant vous prévenir tout de suite, GoGo Town n'est clairement pas le genre de jeu que l'on boucle en une quinzaine d'heures. Si vous vous contentez d'atteindre les derniers paliers et de développer votre ville, comptez facilement entre 30 et 40 heures. Mais soyons honnêtes, ce n'est pas vraiment comme ça que le jeu se joue. Comme Animal Crossing ou Stardew Valley, le plaisir vient surtout de l'optimisation et de la personnalisation. On passe son temps à réorganiser sa ville, améliorer ses chaînes de production, décorer, débloquer de nouveaux bâtiments ou simplement à vouloir faire une dernière tâche avant d'arrêter, qui souvent peut durer 2 heures ou plus. Autrement dit, si le jeu t'accroche, la durée de vie devient pratiquement illimitée. C'est typiquement le genre de titre dans lequel on peut facilement dépasser les 80 voire les 100 heures sans même s'en rendre compte. Visuellement, GoGo Town adopte une direction artistique colorée et chaleureuse, qui rappelle immédiatement les grands classiques du genre comme Animal Crossing. Les personnages affichent un style très cartoon, très assumé, les bâtiments sont variés et l'ensemble dégage une ambiance particulièrement conviviale. Le jeu mise davantage sur le charme que sur la démonstration technique, et c'est un choix qui fonctionne. Chaque zone possède sa propre identité, que ce soit la ville, la ferme, la forêt ou encore la mine, ce qui évite une certaine monotonie au fil des heures. On apprécie également les nombreuses animations qui donnent vie à votre ville, voir les habitants circuler, travailler, faire leurs courses ou simplement profiter des infrastructures que vous avez construites apporte une véritable sensation d'évolution et récompense le temps investi.
Même si les textures restent simples et que le jeu ne cherche jamais à rivaliser avec les grosses productions, sa direction artistique vieillit très bien. C'est un style intemporel qui privilégie la lisibilité et la personnalité, deux qualités essentielles pour un jeu dans lequel on passera facilement plusieurs dizaines d'heures. Techniquement, Go-Go Town s'en sort très bien sur Nintendo Switch 2. Que ça soit en mode docké ou en mode portable, le jeu s'affiche à une résolution de 1080p accompagnée d'une fluidité de 60 images par seconde. Durant les premières heures, l'expérience est très agréable et particulièrement fluide. En revanche, plus votre ville se développe, plus le nombre d'habitants et de visiteurs augmente. Et c'est là que le moteur du jeu commence à montrer ses limites. À partir d'une cinquantaine de visiteurs à peu près, il n'est pas rare d'observer des baisses de framerate régulières. Rien de catastrophique ni d'injouable, mais suffisamment fréquent pour être perceptible et casser légèrement la fluidité, notamment dans les zones les plus animées de votre ville. Cela reste le principal défaut technique de cette version. Heureusement, ces ralentissements n'ont jamais eu d'impact sur la jouabilité ou le temps de réponse des commandes. On aurait simplement aimé que l'optimisation soit un peu plus poussée afin de conserver une fluidité irréprochable, même lorsque la ville atteint son plein potentiel. Côté gameplay, Go-Go Town est, comme je vous le disais, un véritable mélange de plusieurs genres. On y retrouve du craft, de l'agriculture, de la gestion, un peu d'exploration, le tout parfaitement imbriqué. Pourtant, malgré cette richesse, la boucle de gameplay reste finalement très simple à comprendre. Et cela va totalement dans le sens de la philosophie du jeu. Proposer une expérience accessible sans jamais être prise de tête. Mais là où Go-Go Town m'a vraiment surpris, c'est par son pouvoir addictif. Je ne vais pas te mentir, je me suis fait complètement happer. On se dit constamment, allez, je termine juste sur ce bâtiment, puis je récolte juste cette ressource, puis je débloque juste cette nouvelle machine. Et sans même m'en rendre compte, 3 heures se sont écoulées, voire beaucoup plus. C'est précisément cette boucle de progression permanente qui fonctionne à merveille. Le jeu récompense constamment vos efforts en vous donnant un nouvel objectif, une nouvelle amélioration ou un nouveau bâtiment à construire. Résultat, il est extrêmement difficile de lâcher la manette une fois la partie lancée. Pour moi, Go-Go Town est une véritable drogue vidéoludique dans le meilleur sens du terme. Mon verdict les amis, pour moi c'est un grand oui. Un oui, Go-Go Town est sans doute mon coup de cœur de ce mois de juillet, rien que ça. C'était un jeu que je n'attendais absolument pas et pourtant il a réussi à me surprendre. Le titre propose une formule de craft et de gestion simple, accessible et terriblement addictive. Sa direction artistique, sans être révolutionnaire, est pleine de charme et fonctionne parfaitement avec l'ambiance du jeu. Certes, on regrettera quelques chutes de framerate lorsque votre ville commence à accueillir un grand nombre d'habitants et de visiteurs, ainsi qu'un scénario qui sert davantage de prétexte à votre progression qu'à raconter une véritable histoire. Mais au final, ce sont des défauts qui passent presque au second plan tant le gameplay est réussi. Il trouve un équilibre rare entre simplicité, profondeur et accessibilité. On comprend immédiatement ce qu'il faut faire, mais on a constamment envie d'aller un peu plus loin, d'optimiser sa ville et de débloquer de nouveaux éléments. C'est selon moi la véritable force de Go-Go Town et la raison pour laquelle il est aussi difficile de décrocher une fois la partie lancée. Si vous aimez les jeux de gestion, de craft ou simplement les expériences relaxantes capables de vous occuper pendant des dizaines d'heures, alors Go-Go Town mérite clairement votre attention. Pour ma part, c'est l'un de mes jeux préférés pour cet été 2026. Voilà qui conclut mon test. Si tu as aimé la vidéo, abonne-toi, like et dis-moi si ce petit jeu te fait de l'œil. On se retrouve bientôt pour une nouvelle vidéo. En attendant, prends soin de toi et bon jeu à tous.